Wel, yn y lle cyntaf, gai ddiolch o Aelod Calon am y gwahoddiad i ddod yma i feirniadu yn Eisteddfod y Rhondda. Mae'n siŵr bod rhain ych chi'n sylwi o'n acen ni go bryn bod fi'n dod o ardal y Rhondda, ond fydden ni'n hoffi meddwl bod gennau ryw ran fach o'r ardal hefyd yna i, achos lawr yn pentre mi oedd na gapel o'r enw Seilo flynyddoedd yn ôl. Mae yna llys Seilo erbyn hyn, ac roedd yn hen dad cu yn weinidog yn y capel yna. Ac mi oedd yna ryw hen wncwl arall o'r enw John Salisbury Edwards. A fel mae'n digwydd, fo oedd gweinidog cyntaf capel o'r enw Capel Seremoni yn Treorci. Ac felly fodd y person cyntaf i fynd i'r pulpud, ond dwi ddim yn mynd i fentro i'r pulpud heno. Ond mae'r ardal yn gynnes iawn yn ynghalon ni, felly dwi'n gwerthfawrogi y cyfle yn fawr iawn i ddod yma. Mi oedd na 8 wedi cystadlu ar gyfer y gader, ac fel clywsoch chi wal oedd y thema, ac o'n nhw'n cael mynd i gyfeiriad cerdd gaeth neu cerdd rydd yr rhan fwyaf, wedi mynd a dewis ysgrifennu cerdd rydd. Ac roedd yna bob math o waliau wedi dod, a dwi am enwi rhai ddoth yn agos ati Bryn, Hywcyn a'r Hi Hwyr. Dyna y 3 oedd wedi dod agosa at gipio'r gadair. Ac roedd yna gyfuniad o waliau personol, rhai waliau ffisegol ac yn y blaen. Ac roedd gwaith pob un ohonyn nhw yn taro 12, ond mi oedd yna un arall ar ffug-enw Glewlwyd. A hwn ydy'r un ddoth i'r brig. Cofiwch, dydy dod i'r brig mewn cystadleuaeth ddim wastad yn golygu bod nhw'n heiddi'r gader. Felly ar eich aros am bach i wybod os oes yna heiddiant. Ond hwn, o'r rhai sydd wedi dod i mewn, hwn ydy'r un sydd wedi cyrraedd y brig. Mae o'n mynd â ni nôl i'r gorffennol i'r le o'r enw Pen y Ffin. Rwan, dwi ddim yn gwybod ydy Pen y Ffin yn lle dychmygol neu ydy o'n lle go iawn. A mae o'n sôn am y lle yma, bosib rhyw hen gartref teulu. Pen y Ffin amser cinio a daw'r hael i'r clos am dro. A mae gynnu fo eiriau fel hael a golau a cyfeddach a chwerthiniad. A dyn ni'n cael yr argraff bod y lle yma yn llawn llawenydd. A mae o'n sôn ag eris gwrs oesau gwar yn fyw dros darten fwyar. A mae o'n diriaethio'r llawenydd yna mewn tarten fwyar. A mae o'n sôn am y Beibl, mae o'n sôn y dwylo fi'n troi'r dudalen ac yn y blaen. A mae geiriau yn bwysig iddo fo, ond mae yna newid yn dod. Mae'r hael a'r tywydd da oedd yn y gorffennol yn newid. A mae o'n sôn am y glaw gerwyn, mae o'n sôn am y storm. Wel, nid yn unig storm ffisegol, ond hefyd mae hon yn storm o fath dyfnach. Mae hen ffordd o fyw, hen iaith yn dadfeilio. A mae gen fod hwcled yn amau mellt y storm hon, anwybyddu'r rhybuddion a dyn ni gyd yn euog o hynny siŵr o fod. Mae o'n symud rwan i'r presennol. Oedd Pen y Ffin yn lle lle oedd yna ddigon o heilwen, digon o chwerthin. Mae Pen y Ffin y presennol llawer yn wahanol. At Ben y Ffin awn ni i'w we cor, yr hen brig cor, yr hen goryn wedi cymryd drosodd y lle. Lle by'r hael yn myllu, bod mae eiriau fel myllu a dadfeilio a storm yn dod i mewn. Mae gen Gerallt Lloyd Owen gwpled mewn cywydd i Drywerin. Lerpwl mwy sy'n adwy'r nant, man ceinion ymhen ceinant. A mae yna gwpled arall galar i ni rhyw gweled Caergybi yn Holyhead, bod yr iaith yn newid. A mae Glewlwyd wedi mynd i'r un cyfeiriad. Nawr Pen y Ffin sy'n grin grof. Mae enw'r lle hyd yn oed wedi newid. Ei eng a droes yn angof. A mae'r tristwch sy'n yma, a mae o'n gorffen yn onest iawn. A llain gyda'i holl enwau o lech
i lech sy'n cilhau. Beth hawdd i hwn, fydde bod wedi deud, wel, na fo ma' na obaith, ond na fo, mae'r bardd yma wedi dewis canu'n onest, a da ni yn croesawu gonestrwydd ym mhob agwedd o fywyd, yn arbennig y dyddiau yma, siŵr o fod. Nôl at y ffigenw, glewlwyd. Mae glewlwyd yn gymeriad yn stori Culhwch ac Olwen, a glewlwyd ydy bownser y brenin Arthur. A'i enw llawn oedd i glewlwyd Gafeilfawr. Na chi enw da i bownser. Yn i'w licio mesio yn erbyn glewlwyd Gafeilfawr, rhywun sy'n gafel. Wel, mae'r bardd yma wedi gafel yn fawr iawn, ac felly mae'r ffigenw yn gwbl addas. Am sôn am y gorffennol, ac am sôn am y presennol, ac am y gonestrwydd wedi cael ei weu yn gelfydd tu hwnt. Nid yn unig mae glewlwyd yn dod i'r brif, ond mae o'n gwbl deilwng o gadair Eisteddfod y Rhondda 2024. Bleser gen i gyhoeddi felly bod yna deilendod. Arganiad y corn gwlad, a wnaeth glewlwyd, a neb ond glewlwyd, sefyll ar ei draed. Eisteddfod y Rhondda 2022 yw Aled Evans. Cyn i ni urddo Aled, bach o'i hanes fi'n cymryd sydd angen arnom ni fan hyn yn y Rhondda, daw Aled o Langynnwr ger Caerfyrddin. Mae'n briod o Margaret ac mae ganddyn nhw bedair o ferched. Ti'n brysur iawn felly, Aled. Pob un ohonyn nhw'n byw yng Nghaerdydd. Mae un ochr o'i dylwyth, ochr ei dad, Cynlais, yn dod o'r porth yn y Rhondda. Ac mae ei fodryb, Aunty Mari, newydd ddathlu ei 5 blwydd yn 99 mlwydd oed. Fi'n gweithio fel cyfarwyddwr addysg hamdden a dysgu gyda'r oes yng Nghastell Nedd Port Talbot, tan iddo ymddeol yn lle ddiweddar, ond ni'n meddwl bod ti'n edrych yn dda. Mae e wedi ennill sawl cadair mewn eisteddfodau lleol ac wedi cyhoeddi 1 nofel, 700 Iolo. A ddaeth yn ail yn y Fedal Rhyddiaeth yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Mae e'n gapten ar dîm Tawr yn Beirdd Myrddin ac yn athro yn Ysgol Farddol Caerfyrddin. A chyn bwysiced ar pethau. Ymhen rhyw 8 awr, bydd yn cychwyn ar ei daith i Qatar. Ti'n ddyn ffodus iawn. A'i ffawd felly oedd themer y gystadleuaeth hon, y wal, eleni, a gobeithio bod hwn yn argoeli'n dda iawn ar gyfer ein tîm cenedlaethol. Cawn ni urddo felly y llenor buddigol gyda'n gilydd. Y gwir yn erbyn y byd, a oes heddwch. Heddwch! Calon wrth galon, a oes heddwch. Heddwch!
Gwaedd uwch adwaith. A oes heddwch. Heddwch. Eisteddfod y bardd yn hedd yr Eisteddfod. Cyd-ganwn nawr can y Gadeirio, os gwelwch yn dda. Llongyfarchiadau mawr i Aled Evans. Diolch yn fawr i chi, Oswald.